Báiyain, eskrinor mazé dekó de maiyafua ibá ki dahá de só. Ibá zasé video call or mazé ibár boyfriend loi hotá hoó de báiyain. Dahá, dekón né? Ki dahá fele? Te endilla aró video cúru tuli di ahér foijjonto saiba, aró bout kessú dekíba. Báiyain, ibá kintu añára Rohingya maiyafua no báiyain. Yián matát rakíba. Ibá uggwá zasé Bangladeshi maiyafua. Maiyafua ibá zasé íbar boyfriend loiyóre hotá hoódere kúci gorí, ítara ítara zasé ziyán ziyán hoó fori aná hoódde báiyain. Kúcir hotá ókkol hoódde yá ítara. Endilla añárar Rohingya maiyafuain yó zasé, endilla gorí yó zasé, boyfriend loiyóre hotá ókkol hoó yá, video call mazé yá, video call gorí yá. Te endilla zasé, añára thári de, video call gorí din dekíle moton añára Rohingya maiyafuain buli thári yá. Iín kintu hás gorí añára Rohingya maiyafuain, beggún añára Rohingya maiyafuain no yá. Zibá Rohingya maiyafua, íba zasé Rohingya maiyafua hoiyóre onorare añára hoiyó dira. Toi e video gán beci beci share goríba. Onora zasé endilla notun notun video ókkol onora faiba na. Báiyain, añára zasé Rohingya Idol Facebook page or mazé ar YouTube channel or mazé onoralla kisimma kisimma video ókkol anira. Báiyain, toi onora fottín video yó dekóra. Ar ziín naki notun asé, ítara zasé follow gorí rakíba, share gorí rakíba, uggwá like di rakíba. Onorattu, onora fottín notun notun video ókkol faiba, báiyain. Añára zehón video ókkol tulim onorar muúntu, onora zasé notun añára video tulile moton beggúnor age onora faiba na. Toi onora zetukkún online táiba, etukkún añárar video onorar hañsé foóñsibo goi. Báiyain, toi hoitó saidde, hás gorí Azar Muhammod Hosine kessú no sine báiyain. Kessú thaimor mazé Azar Muhammod beci ói zagói, hon thaimor mazé en hoódde óile Azar Muhammod Hosin gorér gorér ek thaimor mazé zaiyóre ferecani ói zagói. Bolke tará dunizone ettefak óiyore, razi robbot óiyore, ezon ar ezonottú muhábbot foriyóre, ador muhábbot goré diya. Toi hére kessú maiyafuainne zasé thiañ foicár lalos loiyóre zasé muhábbot goré diya. Toi báiyain, ziíne niki thiañ foicár lalose muhábbot goríbo maiyafuainne, híin zasé hoddin baade ar ezon tuáñttún uggwá better faile moton, baade zasé tuáñre sáriyoré zaibogói diya. Toi endilla zasé añárar ehón zasé añárar koumottú beci óigiyé endilla. Hás gorí maiyafuainne zasé morotfuainore ehón beci séta ókkol der diya dahá zar. Endilla zasé Malaysiar mazé ar ziín fuain asé, iíne zasé ar ki buli hoó, Malaysiar mazé ziín fuain asé, iíne biyá táiya no sar, abiya táiya no sar, buraiya no sar, hoicaiya no sar. Ítarattú bos maiyafuain loi, ítara zasé kessú no sine diya. Ziín Malaysiar mazé asé iíne niya, báiyain. Toi añára hoitó saidde endilla, añárar zasé endilla no óibolla, thiañ foicá hamó, báiyain. Endilla ze zibá sa híba faibolla, foicá fori hamaiyóre, muúmikká age boçíbolla kucíc goríba. Tuáñr focus tuáñr hamor uore foribó. Tuáñr kamiyabi tuáñr hamor uore foribó. Tuñí ze hamán gorór, tuñí en no tháikto, tuñí ham yián gorí no faribá. Tuáñr zindigir mazé tuñí ekká ham goríba, honóte fissá no uçíba. Ze honó thaimor mazé tuáñttú ze age boçá foredde óile, tuáñr giyé de, guzori giyé de, íka no báfiba. Muúmikká ki óibo de yiánoré báfiba hámicá, mor báiyain. Aññí onorár dóil endilla dúka iín háiyore aiccí diya. Sáza iín háiyore aiccí diya. Báiyain, beggúne kucíc goríba de, nizor life ore nize strong goríbolla, nizore nize biccác goríyore ham goró. Kamiyabi tuáñr hátor mazé. Ek din no ek din kamiyabi óiba.